Quelquefois, un autre village demandait à l'orchestre d'Inoka et à leurs dansants et gourous de venir s'installer parmi eux pour leur apprendre les airs. Et se rendaient près d'autres de cette sorte pour des périodes s'étendant à 2 ou 3 marchés, faisant de la musique et festoyant. Inoka aimait la bonne chair et la joyeuse compagnie, et il aimait cette saison de l'année où les pluies ont cessé et où le soleil se lève chaque matin avec une resplendissante beauté. Et il faisait pas trop chaud non plus, car le froid et sec harmattan soufflait de là-bas au nord. Certaines années, l'harmattan était très rude et un brouillard épais restait suspendu dans l'atmosphère. Les vieux et les enfants s'asseyaient alors autour de feux de bûches, réchauffant leur corps. Inoka aimait tout cela et il aimait les premiers milans qui revenaient avec la saison sèche et les enfants qui leur chantaient des chants de bienvenue. Il se rappelait alors sa propre enfance et comment souvent il avait erré à la recherche d'un milan volant tranquillement dans le ciel bleu. Dès qu'il en voyait un, il chantait de tout son être, fêtant son retour de son long voyage et lui demandant s'il avait rapporté à la maison quelques pièces de tissu. Cela se passait il y avait des années, quand il était jeune. Inoka, l'homme adulte, était un raté. Il était pauvre et sa femme et ses enfants avaient à peine assez à manger. Les gens riaient de lui parce que c'était un fainéant et il jurait de ne plus jamais lui prêter d'argent parce qu'il ne remboursait jamais. Mais Inoka était un tel homme qu'il réussissait toujours à emprunter plus et à augmenter ses dettes. Un jour, un voisin nommé Okoy vint le voir. Il était à demi couché sur un lit de terre dans sa hutte à jouer de la flûte. Il se leva immédiatement et serra la main d'Okoy, qui déroula alors la peau de chèvre qu'il portait sous le bras et s'assit. Inoka s'enfuit dans une pièce intérieure et revint bientôt avec une petite soucoupe de bois contenant une noix de cola, un peu de piment d'alligator et un morceau de craie blanche. « J'ai de la cola », annonça-t-il en s'asseyant, et il tendit la soucoupe à son hôte.